Omureba wa TV West amaziina ni Ssenyomo Gideon ahi twemereire twemereire aha nguuto ya Mbarara Masaka. Aha omwanya ogu ekiri omwanya ogu n'okwakiira Benon Mugume. Benon Mugume ou otakumanya enyimaho weeks okwezi kumwe okuhweire NRM tukaza omu karuuru ka NRM munonga ak'okutoorana abeebembezi aha rurengo rw'obwa ba meeya kwonka haabamu ekicweka ekya Benon Mugume na Gumisa Kyabwisho. Eki ekyamushesha eriizooba Electoral Commission Tribunal erangiriire Benon Mugume ku oine ebendera. Aha mwanya ogu nitureeba Benon Mugume abatuura na munonga aba Mbarara City North baaza omu mwanya ogu kumwakiira kwongyera kugambaho naabo enshonga zitari zimwe na zimwe. Ninga twongye kugambaho n'abantu babiri bashatu. Amaziina gaawe waaruga nkahi? Maama, amaziina gaawe waaruga nkahi? Nyowe nibanyeta Birungi Annet naruga omu seero ya Rwebihuuro Kora Norya Trading Centre. Okay, ekyakureeta omu mwanya ogu? Ekyandeeta omu mwanya ogu n'okubugana Mugume Benon Gamba Nokora ahabw'ebendera yaitu ei babaire baibire. Okay. Enshonga niyo egyo, enshonga n'akaruuru. Obwo emotoka ezi ezimurikureeba omu motoka ezi niho turikuteekateeka hakubaasa kuba hari Benon Mugume ahakuba ezi zaaruga omu rurembo Kampala aha Tribunal Kololo. Ahabwaki ningamba ntyo? Ebi byona bitandikire eizooba rya nyomwebazo. Ekihandiiko eki twareebireho nari ekyatambura aha social media zaanyu kikashohora ebiro 28 by'okwezi kwa Mwenda omu butongore kishohire eizooba rya nyomwebazyo. Yebare Yesu twine ogu Yesu webare mukama Yesu. Olive ati Webare Rwose amazina kutusinguza gawe. mukama niyo Turyasima Justina. Ego. Webare mukama webare kutwanguza. Webare kushabira naza aha musozi nagurayo. Tindi kushabira Beroni. Webare mukama webare kunkorera. Webare mukama webare. Webare mukama. Amiina. Ebigambo nibyo ebi tuba tubanze tuhindukemu kakye kakye twongye abantu tunge abantu babiri bashatu na munonga batugambire na n'owa bodaboda yaagira ngu haine eki arikwenda kutugambira. Amazina n'eiraka nibanyeta Ronnie kandi nintwara Obuyenje nimanyisa abantu mwena nti mushemererwe erizooba twashemererwa eya Kigame enaku kyahakana mugume Benon oye meeya waitu. Hati element yaaba ki? Element yacweka bwa Benon tinkumanya eki aragikorere aba TV West mungure. Tulive ati West naza kugamba amazina gawe n'ekyerizooba orikureeba omu kamera. Okushemererwa kwingi munonga ahabwa meeya waitu Gamba Nokora okwakiira ebendera NRM oye! Museveni oye! Aka n'akaruuru ka NRM primaries tukagiire omu karuuru kariya akahango aka Electoral Commission. Waaba nooreeba omu maisho gangye ogwo niwe Benon Mugume okwaitse ebendera. Camera person wangye naabaasa kwirira omu maisho ahike bibiri bishatu ebi yaatugambira. Aije kutugambira akaruuru aka akareebire ata enshonga zitari zimwe na zimwe. Ogwo niwe Benon Mugume akwaitse ebendera ya NRM. Nitwija kushaba tuhimukeho ebigambo bibiri bishatu kyaba nikibaasika atugambire ebigambo bibiri bishatu na munonga eki oriyo nooreeba kiri live omu mwanya ogu live omu mwanya ogu ebigambo bibiri ebigambo bibiri ebigambo bibiri live aha TV West na Benon live aha TV West amazima n'ekyaba omu mwanya ogu orikureeba omu kamera kankukwatireho. Nibanyeta Mugume Benon kandi nashemererwa ahabw'okushanga ngu Barugire kundangirira abaabaire Rwamukyabiishe na tiimu y'abaabaire baibire oburuuru bwangye kandi oburuuru bwanyima Tribunal ekangarura oburuuru bwangye ekandangirira kandi endagiire Rwamukyabiishe ariho na tiimu ye mbwenu ndi eshemereirwe kandi naashangaho ekintu kyandenga naareeba abantu bandenga banteera roadblock kandi naahurira ngu banteekyera na kyamushana omuka ebi naatakumanya mbwenu nimpurira nshemereirwe munonga nshemereirwe munonga. Enshonga nizo ezo kwonka abakiri bato twagamba aha nshonga ezi reka tukurosinge mporampora. Enshonga n'okwakira omwami Mugume Benon. Aka n'akaruuru ka NRM tikaruuru akandi. Ekibikirwe Mukama tikijunda. Ebendera ya Benon Mukama niwe atwire agibikire yagimuha. Ruhanga ekyabikire tikijunda. Owakigambira ntakukyanga. Obure bwa TVS ekyo kyona noreeba obaasa kugyeta rukundo, rukundo ei wahayo omwami Mugume Benon. Mugume Benon abeesiimire n'abantu akeesiimire n'abantu babiri ogwo niwe Gumisiza Kyabwisha. Gumisiza Kyabwisha niwe incumbent atwire ari omu ntebe na munonga akiri omu ntebe ahabw'okuba akaruuru kariya akahanga aka Electoral Commission ko tikakakagiiremu. Kwonka turiyo nituronda abaakwatire ebendera. Noomanya enyima y'akaruuru omu kwezi kwa mushanju nibwo akaruuru aka kateerwa kwonka okwezi kwa munaana kurabireho okwamwenda kwarabaho erizooba omu butongore. Ebiro 28 okugira aha kipapura eki twareebireho, nibwo barangirira omuto kwonka amahurire gashohora erizooba. Omwanya ogu twine na n'abandi bantu nitureeba na n'aba PLE. Nomanya abantu bamwe nibagira ngu PLE ebireebire hati niyo ekirimu. Turive aha kigo nobaasa kutugambira amazina gaawe ebigambo bibiri bishatu ogure omwami. Kashaba Rogers, ONC Coordinator Mbarara District, Turi aha kushemererwa, abantu ba nrm bashemereirwe ahabw'okuba Mugume bamuhaire ebendera kandi itwe nk'aba nrm aba Office of the National Chairman nitwenda abantu ab'okukorera abantu ab'okukunda nrm kureeba ngu nrm yaitu yagyenda omu maisho, Purezidenti Museveni yatunga 99 Mbarara District hamwe na Mbarara City. Natsigara ndi Bakashaba Rogers, ONC Coordinator Mbarara District. Ogwe n'omwami Bakashaba omuri wa Chief West rero notureeba Oka nobaasa kukeeta akaribatiro k'ebiruka na munonga waaba noruga omuri Kamatarisi ahakuba hati omwanya ogu twemereire aha mwanya gwa Kamatarisi. Kamatarisi nobara kilomita nka 15 kuhika omu rurembo rwa Mbarara. Ekirikumanyisa iwe ari oka ariyo naija teekateeka kwija kushanga eki omu muhanda ahabw'okuba bariyo nibaruga omu mwanya ogwo kweyongyera Mbarara na n'emyanya egyehire. Twaba nitugamba Mbarara City North, Mbarara City North Constituency egyo n'emwe aha division z'orurembo rwa Mbarara na munonga ei wabaasa kuta TV West atakumanya na munonga ebikwataine ebya Mbarara. Mbarara City North, Omuri Mbarara City twinemu constituency ibiri niyo Mbarara City North Constituency na Mbarara City South Constituency. Aha murundi ogu eki nitugambaho, nitugamba aha ntebe y'obwa meeya ahabwa Mbarara City North Constituency nari division egyo eya Mbarara City North. Entebe egi ekirimu kugumisiriza kya bwisho. Ari akwenda ebendera nari ou barangire ngu aine ebendera ni Benon Mugume oriyo nitwakiresa ebi nokuba nobyongyera kubitunga kuruga egi shaaha mpaka omwazyo tumugambeho. Ogwo omushaija nibamweta Mugume Benon gamba nokora obwahati flag bearer wa Mbarara City North amaziina ni Muzuru Zabadi omuhagizi we kandi enkomba kandi orikukunda entunguuka. Tugyende n'oku. Niki ekyabaire kibaireho na munonga owagumire wakibaasa atakukimanya? Ekyabaire kibaireho kikaruga aha baabaire nibabara akaruuru, bakakwata oburuuru obwabaire buri obwa Mugume Benon gamba nookora, baabuheereza Gumisiriza Kyabwikyo. Ku twaherize kwetonganaho tukeerwanaho, kyagarukwamu twabara twashanga oburuuru bwaitu obu baabaire bahaire Kyabwisho twabwihayo baatutwaza n'omu tribunal. Ekintu kyaitu twakisinga gye kurungi obwa hati naitwe twine ebendera eya Mbarara City North eine Mugume Benon gamba nokora. Amaziina? Amaziina Muzuru Zabadi. Aside eri hariho aside eri haine abantu abu nindeeba bari aha roora ahaiguru aha murundi ogu n'abantu ngu haine eki barikwenda kungambira ka mbahike haihi bongye kutugambirira emotoka zo nizo ezo. Turi omu muhanda rwagati eki orikureeba egi ni kanta ekoreire abantu ti nk'abanyamuhendo. Amazina gawe live aha TV West kankwatire. Amaziina ni Mwebaze Wycliffe. Nyine obusinguzi bw'amaani munonga n'okushemererwa. Ebendera yatwarwa Mugume Benon, twagiha ahari Kyarwiso, hati ebendera niyo yagamba nokora Mugume Benon. Enshonga niyo egyo, noza kukwatamu kakye kakye obwo tukwirira tureebe ekitukyeri omu maisho. Turi nkahi? Omu Wakigosi eki oriyo nooreeba omu mwanya ogwo aka niko karibatiro k'obwiruka ahakuba ahabw'akaire twaza kuhuumuraho kakye ahabw'akaire twaza kuhuumuraho kakye tubanze tuze omu kahuumuro kakye ebi n'okukira n'okuba nibitunga aha TV West Naziganisa Nyomo Gideon aho omu rurembo rwa Mbarara Kangaru omu studio.